Guys, ini saya masih di rumah teman saya yang kemarin ada musang tuh, musangnya tadi ya. Di sini ada yang unik guys, ini dia punya iguana, cuman iguananya itu dia nggak pernah dikandangin guys. Jadi iguananya itu dia hanya ada di sini aja nih, diam aja di atas sini nih. Kalau lapar dia turun ke bawah, lalu kalau misalnya udah mau tidur dia naik lagi ke sini guys. Jadi tiap harinya itu iguana ya di atas sini aja, atau enggak dia sesekali naik ke atas pohon itu lalu turun lagi. Terus kalau mau tidur dia turun lagi ke sini guys. Nah guys, teman saya juga punya beberapa iguana, tapi yang lainnya itu dikandangin. Karena yang lainnya kalau di luar itu dia pasti kabur jauh guys. Cuman yang ini aja nih satu yang anteng gitu. Tapi tetap walaupun dia diumbar kayak gini, dia tetap dikasih makan nih sama teman sayanya. Jadi nggak disuruh nyari makan sendiri ya guys.